Tuzun kullanmasının eksilmesi var nasıl eksiltsin insultu 20 proţentä dä, ama kalp hastalıklarını 25 proţentä kadar. Dünnä saalık koruma kurumun habernerinä görä, tuzun korkusuz norması diil taa zeedä bir çay kaşıından gündä. Praktikada sa insannarın çoyu iyerlär iki buçuk keredä taa zeedä, çizgiledi Komrat kasabasının cümnä saalık merkezin öndercisi Elidiya Kısa. Баланс всегда трудно находить, но при желании мы должны... Balansı herzaman zor bulmaa, ama havezä görä biz lääzım ayırmaa saalıı. Saalık ilk erdä. Tuz sayılêr bir en önemni kötü faktor, angısı getirer gipertoniyaya, nedän sora infarkta, insulta. Возникновение гипертонии. А последствия гипертонии всем уже известно. Это инфаркты, инсульты. Moldova devletin yaşayannarı kullanêrlar yakın 13 gram tuz gündä. Bu iki o kadar taa zeedä normadan. По нормативам суточно... Bakarak normalara görä, angısını biz lääzım kullanalım 5 gram sutkada. Biz sa, Moldova devletin yaşayannarı, kullanêrız sutkada 12,8 gram. Bununnan biz gireriz risk grupasına. Hiç kullanmamaa tuzu yok nasıl, o var natural mallarında da. Ama pek eksiltmää onu raţionda riskli saalık için, çizgilerlär uzmannar. Полный отказ никак не может быть, потому что если мы не солим... Bütündän atılmaa tuzdan hiç yok nasıl, bakmadan ona, ani tuzlamadık. Biz kullanêrız ekmek, iyeriz başka malları, kullanêrız hep zarzavatları, angılarında hep var tuz. Da bu hiç yok nasıl olsun atılmaa deyni bütündän tuzdan. Erlim alarsaydık tuzlu ekmään içindä 100 gramda 1,88 gram tuz. Erlim biz üç parça ekmek iyärseydik, biz normayı yaptık. 88 грамм соли. Вот посчитайте, если мы три кусочка хлеба съели, мы норму выполнили. Doktorlar nasaat ederlär taa sık tuzun erinä kullanmaa natural speţiyaları, kontrol etmää, nedän o yapılı, gözletmää deyni imäk mallarını. Bu bir adım, angısı var nasıl korusun saalıı. Polina Barbova, Polina Slavova, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.